No, qué grande. Che, pará. El dentista... Decí tres que le hayas cambiado la sonrisa. Charlotte Canigia. ¿Quién más? Buena sonrisa. Claudio Paul. Claudio Paul. también. ¿Y quién más? Nico Quiata. Bueno, está bien, Nico. Muy Sí, bien, perfecto. ¿Cómo le ve la sonrisa a Axel? Hermosa. Pará, él es diseñador de sonrisas, real. ¿Yo cómo estoy, Oscar? El único. ¿Yo cómo estoy, Oscar? Tenés que venir a visitarme. No, bueno. Al término. Pero me acordé de algo. Sí, ¿qué? Hago entrega a domicilio. ¿Qué es esto? No, no es para vos. Para otra persona. Ah, ¿no es para mí? Acá, está acá. ¿Para quién es? Sí, para Pero con el micrófono. uno que tiene el pelo. Perdón, ¿para Peluca el producto? Tenía. ¿Para Peluca? Esto para... No, me vuelvo loco. Entrega a Bueno, hay que domicilio. hacer la entrega oficial. No. Esto es excelente. Pará, lo voy a llamar a Peluca. Exacto. Lo voy a llamar para decirle que tengo acá la placa de descanso de él. No, esto es excelente. Por eso llegué tarde. Pará. ¿Por esto era? Estaba trabajando. Esperá, lo voy a llamar ya. Lo tiene que venir a retirar acá. Claro, sí. pero más ¿Qué, vale. necesita placa para dormir él? Después, Bueno, puede ser tu Peluca es el productor productor ejecutivo de este programa y de Guido Casca. Perdón, el otro día escuché que el 98% de las personas bruxean. Ahí está, pará. Todos. Y es un Todos, tema en realidad, complejísimo. Todos los seres vivos. Silencio, por favor, porque va a Nicolás, perfecto. Estoy en vivo, Estoy en vivo, Claudio. estoy dando cuenta. Perfecto. ¿Estás mirando vos? Por supuesto. ¿Estás en el control? No estás No, en... en el control no. No, pues debes estar en... Marqué, Sí. marqué hacer algo muy importante. Perfecto. Te cuento, está Oscar Barbosa acá, el odontólogo. El mejor odontólogo de la Argentina. Sí, perfecto. Le cambió la sonrisa, pero te trajo algo que lo tengo acá en mis manos, me gustaría que lo vengas a buscar, que es una placa de bruxismo. Yo no sabía que te habías mandado a hacer una placa de bruxismo. Claro, viste que yo te aconsejé a vos que cada vez que vamos a comer, el ruido que haces en la comida. Bueno, ¿por qué te lo aconsejé? Porque vos necesitabas hacerte una placa, porque yo cuando era chico y me descubrí que tenía bruxismo, ¿sí? Me lo traté a tiempo y Oski me lo solucionó. Lo tuyo creo que no tiene cura. Así que te pido por favor, Nico, esas placas las agarrás bien, papi. Me las traes. Si querés seguir conservando los programas en KZO, en NET y en tu carrera, agarrás esa plaquita, corazón, y me la traes. La tengo, te la llevo. Perfecto. Es una urgente porque... Perdón, tengo... Pará, esto es excelente. Apa. Estamos entrando al Instagram del doctor y la primera foto es tu cara en primer plano. Mirá qué nivel, mirá. Lo lindo que estoy, No. Pará, le dejé... y hay una haciéndole el blanqueo. Apa. Es excelente. ¿Vos viste la foto? Impresionante. ¿Vos la viste la foto que subió Oscar? ¿Tuya haciéndote un blanqueo? Esperá, Y próximamente, nuestro director, el señor Cristian Fontán, El va a ganga. estar visitando al doctor. Perfecto. Bueno. Hay varios que entonces que no Lo anotamos. necesita, Muchas gracias. Te llevo la placa con los aparatos, te llevo. Lo que le quiero preguntar al doctor si nuestro